Hello, namaskar, aro ekbar bekkunore. Te mui icche hodokkani special message Parbotto Chottogramor Jummo jador, pittimi joga je Chakma ebong onnanno Jummo community-r manuj agon, sigunore dibatte icchung. Se jinissan olode tumi bekkune hobor po ba pittimit bekkune hobor pan, ekkan andolonor prodhan ongso, in fact main ongso olode onno manuchunore convince gorana, advocacy hodok guri gora jai. Se advocacy an gora jai de jate iggo community-e hitte tar andolon suru gojje, tare hitte support gorana proyojon, se bepare je manuchun agon, nijor manuchun bade onnanno je international community than ba national level-ot than, sigunore raji guribatte, support pebatte. Te senotte advocacy olode one of the most important element. Te se advocacy an icche mui bujei dibatte jangor. Se advocacy an olode ami je dhoronor advocacy guri, siyanor bittite mui je Parbotto Chottogramor jigun manuj agon ebong Jummo somprodayor jigun pittimit manuj agon, mui tarare hobar sangor, amar advocacy, amar ham, ar Jonosonghoti Somiti Sontu Group-or ham, sene se uttor hulor sorkare, Bharot sorkare, hi tarare bicchej jebo na amare bicchej jebo? Ebong Jonosonghoti Somiti ses onar poredi tarar je karjokolap ani age, sidikke guri solile tarar hamani hittei taratte attoghati oi pare. Hoyek din agedi mui presentation gojjong, sei presentation-ot mui degei dong amar campaign ani hondokke effective. Se hodani bar bar no hom. Gelle hille Rights and Risk Analysis Group-o toropottun ami ekkan report publish gojji. Te se report-anot ami hoyede olode 123 jon Awami League netare tarar only basis of, you know, their membership to Awami League, Bangladeshot hotte gora oye, organized murder gora oye. Te siyanor basis-e ami Doctor Mohammad Yunusore International Criminal Court-ot nibong ebong se bepare report-ana poredi complaint-an ekke drafting soler, jate International Criminal Court-e Bangladesh-o ugure enquiry suru gore. Te se report-an bibhinno jagat Bharotot published oye, international press-e cover gojje. In fact, Awami League-or je netri Sheikh Hasina Wajedor pubo, Sajib Wajede, tar Twitter-ot share gojje. Te tumi hobor po, amar report-ani either Prime Minister of Bangladesh-e, Chief Advisor-e respond guri par, ba opposition neta ei muhurte, Bangladeshot main opposition party at this point of time olode jibe banned political party, sibe olode Awami League, tar je main neta bo age, sibe share guri par. Te it shows hinamai amar effectiveness. Te ei iyan jodi ekkan basis oi di oi, tumi sinte guri paro Jummo, amar je hamani age, siyeni Bharot sorkarotte hottoman hamot lager. Te it means amar je human rights campaign an age, siyen Bharototte bohut upojogi. Karon onnanno international group-une se issue ani raise no gotton. Te ami jodi Bharot sorkaror, Bharotor interest-oi ek somare milinei mili ham goritte oi, ar onno hittedi Sontu Larmar je PCJSS group age, tarar hamani jodi Yunus-oi ham gorana, ar tarar hamani jodi Bharotor biruddhe TUNF-oi ek somare ham gorana, ba Pakistanor ISI loi ham gorana, siyen jodi oi di oi, te Bharot sorkare hi ama hodani sunibo, na tara hodani sunibo? Mui jiyen degong siyen olode ama hamani loi tara bohut huji obak, ebong taralloi onek resources nosto guri hebak, in hundi dojadon, hundi no dojadon. Te bottoman sthitiyan jiyan age, olode sei jinissan. Te senotte mui je hodan hobar sangor, siyan olode Jonosonghoti Somitir jidukkun manuj agon, kendriyo storor neta, mid level neta, fieldot neta, satro somitir neta, tomar je hoyekko manuj je unnecessary mije hodaloi campaign goron, se hobor no piye manuchunoi tumi influence no oyo. Tara Bharotot hi soler, Bharotot hi niti nirdharon or, sini ugure hobor no pan, te senotte tomare bar bar misguide gotton. Te ei jinissan very clear, ami je hamani gurir, se jinissani olode Bharot sorkaror bohut sohayok, ebong ami je hamani gurir, sini appreciate gotte high level lagibo. High level in the sense, tumi degor Sheikh Hasina Wajedor pubo, Sajib Wajede jodi amar report share gore de oi, te it means se appreciation an at certain level ot gora porer. Te siyan hono ekkan jinijot simmaboddota no age, siyan bek jagat sore porer. Ar onno hittedi mui je hodan hoyong, once again repeat gorongor, Sontu Larmar specially je hamani age, siyan olode Bharotor biruddhe TUNF-ore support gorana, Pakistanor ISI loi link lagana, plus Yunus-oi horot boitine Yunus-oi bek hodani share gorana. Te senotte tarar idu space nei, jiyen ami degilong je 13 jon manuj tarar arrest gora oyon ebong tarare deport gora oye. Te se poriprekkitedi mui arekkan hoda hom, se jinissan olode bhul information dena, share gorana, iggo manjotte bari khotikor, hitte poredi siyen wrong proof oi. Te hille je ghotonan oye, se ghotonan olode, hille je ghotonan oye Bongoltoli area-t, te Jonosonghoti Somitir manuchchune share gojjonde iggo photograph, jibe dega jatte iggo Jummo ar Bangladesh Army dress pinine te mara pocche. Te bohut manuj agon jara moddoi clarify gocchon ei photo bo hi. Te se photo bo mui jekke netottun search guri gurai pelung, te mui degei dilunge sibe 2016 or iggo photo, jibe agedi mara pocche. In fact, je pobo mara pocche, jibe UPDF or, mane, kormi hodon, siber photograph pa no jai, at least that point of time. Je photo un pa oye, siyan olode je 5 bojor je iggo guro, Pragya Chakma, tar je injury lakke, se photo bo. Te se photo un jekke hinamai mottun clarification jene se mui share gojjong. Tara holakke, "Bapre, tara ei jinissani guri paron de. Shame on them." Te it means, mui je hodan hobar sangor, Parbotto Chottogramor anache kanache je ghotonani oi, se ghotonani hobor pade hono Parbotto Chottogramor ikko group-o ugure nirbhor gora no pore. Useful hoito information an dile. Siyeni verify guribatte hoto dhoronor manuj agon. Te senotte tumi jodi mije information dode oi, se mije information ani tomar counterproductive oi. Siyon je group-o do sat. Bangladeshot emon hono jaga nei, jiyottun hono ekkan ghotona ole tomattun age manye information di no paron. Sibe je group-o dak sat. Te sittun bej no homar, te senotte ei je false information dinedi campaign goror, siyen ekebare counterproductive. Ebong mui clarify guri dong, mor hono UPDF-or side olo no porer, JSS-or side olo no porer, factual matter-an olode JSS UPDF-or moddhe ekkan clash oye, jiyen bekkune hobor peyon je Bangladesh Army-unnoi Jonosonghoti Somiti cadre-une jiyon, te siyot UPDF-or ikko manuj mara pocche, ar pach bojje sigon gurobo injured oye. Siyen mui noi, Bangladesh-ottun onek manye report gojjon. Te it means je jinissan sumi gelogoi, se jinissan olode Bangladesh Army loi Jonosonghoti Somiti ikke ek somare ham gorer. Siyen je group-o ham gotto sat, Bangladesh Army loi jodi ham gorede oi, siyen independently verify guri pare Bharat sorkare. Te siyenotte hono tomar bipokko dolore amattun contact gorana poribo. Siyen ekebarei proyojon noi. Edok information technology oi jiyegoi, manuj edok jagat agon, tumi je jinissan buji no paror, se jinissan olode tomar jiggun dol thedak sat, je dolun ago, tumi je information ani do, se information ani trust gorana bohut osubide, haron tumi je information ani do, siyeni olode pokkopatitto gurinei guri. Bana toma information an dode, bakigunore negatively degebatte. Te siyen je dhoronor Jonosonghoti Somiti specially negative campaign gorer, siyeni loi emon stage-ot lungonnoi, Jonosonghoti Somitir hono information independently verify guri no parje gurinei guri, no gojje guri bichej guri no pare. In any case, hono information do verify third party loi, independent party loi verify no gojje gurinei bichej je no pare. Te senotte agedi je ekkan tomar system elo, je tumi information dile mane mone hottak sotto, siyen already sej oi jiyegoi. Te se related arekkan hoda hobar se, se jinissan olode mor jana mote Bharotottun, specially Tripurattun, sen Agartala ok, Gandachara ok, Kanchanpur ok, ba onnanno area-nittun ok, Bharot sorkaror chap digine ar local manuchunor bidroho je tarai nije khotigrosto odon ei dhoronor Jonosonghoti Somiti hamani loi. Bohut manye sohor sarinei jiyonnoi, ghor sarinei jiyonnoi. Mor hodan olode Bharotor dokke ekko sorkarottun de jana hono somadan noi. Siyan hono ekdinor somossya noi. Mui siyan already hoyong. Ei je Bangladeshor political landscape change oye, se political landscape overturn no gorana porjonto Bharot sorkaror policy increasingly Bangladeshor biruddhe oi pebo. Te se poristiti tumi jodi 8 bojor, 10 bojor denedi thei pode oi, siyan hono somadan noi. Ebong ei prosonge mui ekkan hoda hong. Jonosonghoti Somitir neta honna, halloi honna contact gore, siber hi hi information, sini bek collect gora or, bekkune hobor pan, Bharot sorkaro manuchune hobor pan. Te ei je 70 bojor boyosot ba 80 bojor boyosot ek dagi manye ekhono porjonto liazo gotton, mone gotton bek jinissani local levelot indi ekkan lobby gurinei, undi ekkan lobby gurinei guri kendro sorkaror policy change obo, siyeni no obo, tumi nijei bipodot poriba. Te mui senotte once again repeat guribar sangor, se jinissan olode jarar Bharotot posa agon, jara Bharoto bidire agon, ebong specially tumi jiune liazo goror, tumi bipodot poriba judi Bharotor biruddhe ham goro, ebong Bharotor biruddhe haman olode o huledi jeinei je Bangladesh Army loi milinei mili ekkebare opposite party unore attack gorana. Se hoboran tomar opposite party-e di no poribo. Se hoboran bohut manye Parbotto Chottogramor protiti ana gona hoite amare hobor dibatte agon. Te senotte tumi mone no gojjo hono ekko group Bangladesh Army loi ek somare operation gorle Bharot sorkare hobor no pebo. Bharot sorkare ekkebare 100% hobor pebo. Te senotte mui hodan hoyonge. Next time judi se dhoronor hujji oide oi, ba maramari solede oi, Bangladesh Army camp-ot tun boinei boi, Bangladesh Army camp-ot sumine sumi Jonosonghoti Somiti neta une UPDF, Ganatantrik ba MN Larma group-oi maramari guri ebak. Haron siyan no ole tarar hono upai nei. Ebong se jinissan jodi oide oi, je group-o odo sat, sibe jodi Bangladesh sorkar loi milinei mili, Bangladesh Army loi milinei mili jodi sosostro songram Chakma-uno moddhe ei je fratricidal killing age, ba bhratrighati songhattan age, tumi je gorle siyan, siyan je dollo gotto sat, se dollo Bangladesh sorkaror, Bangladesh Army-r, DGFI-or group ijebe Bharotot identify obo. Te ei hodan tumi hille je photo bo share gojjo, ebong se photo bo sharing gurinei guri ek dagi manye mottun je pijor gojjon ebong onnanno source-ottun je pijor gojjon, please remember that. Siyan information ani, tumi ja information dite sat, se jinissani verify or. Te Bangladesh Army loi je group-o ham gotto sat, hobor pa jai. Te last mor point-o ei issue-anot. Parbotto Chottogramot bibhinno dhoronor group agon. Mui tarare hombe siyen United People's Democratic Front ok, Jonosonghoti Somiti Sontu Larma ok, MN Larma ok, ba UPDF Ganatantrik ok. Tumi ekhono poristitiyan buji nw paror. Tumi ekhono tomar local area-ttun sotte, tumi je district-ot operate goro, je upojela-bot operate goro, ba jiyottun tumi operate goro, siyenittun tumi sinte goror ebong siyeni loi tumi village politics goror. Ami indi ekka iyen guribong, undi ekka ubon guribong. Mui once again hongor, Parbotto Chattogram-an olode international geopolitical field, puro Bangladesh-an. Ar tumi mone gorotte, tumi ikko upojelat, tumi ikko jelattun dictate guriba. Iyen ekkan hobor mui dibar sang, se jinissan olode, je hono group odo sat, je hono group-or neta odo sat, tumi jodi at any point of time in life Bharotot de ebar proyojon oide oi, tumi tomare songjoto goro. Tumi songjoto guri no parle, tumi hi goror, hi no goror, se jinissan Bharot sorkare se age. Haror character ekdine toyar no oi. Iggo manjor character, iggo manjor ugure conclusion-ot lungode lungode goi bohut somoy lage. Te senotte mui ei hodan hom, sen Jonosonghoti Somiti Sontu Larma group ok, UPDF ok, UPDF Ganatantrik ok, UPDF MN Larma ok. Tumi je netristaniyo manuchun ago, tomar jodi hono somoy mone gorode ei huledi eni tumi asroy loi pebagi, andolon hoda no hongor, andolon bekkune no guriba. Jodi asroy loi pogi, tumi jodi se jinissan mone gorode oi, sale tumi emon ham no gojjo, jiyeni loi tomar reputation harap or ba build obo. Se jinissan olode very simple. Tumi jodi edok gurinei guri Bangladesh Army unnoi, DGFI unnoi, sumi no sumi ham gorode oi, ar tomar jodi idu sthan thaide oi, tumi siyeni no gojjo. Tumi nije degor, ei je manuj ittun de padon, de penei pe still nirapod no odon, siyen bekkunor khetre jate projojjo no oi pare. Te somadhanan hi? Somadhan olode simple. First of all olode jiyen bekkune sadon, se jinissan olode manuchchunottun egottor ona. Dui olode maramari bondo gorana. Hiyo jone jodi mone goron de oi, ami ei area-t operate gurir, ei area-t operate gurinei guri ami idikke guri domon guribo, sale tumi ei jinissan mone gojjo, siyan olode ekkore mane bulor ham, siyan tomare help no guribo. Tumi ekkan jinis so, sindi je bomun agon, tara manuchun hudu agon di, ebong tara hondokke guri ham gotton. Te tara jodi thei paron di oi, bagi manuchun hitte thei no pattakke? Siyen jigune no bujibak, jigune no bujine guri ebono mone gotton, sidre unnoi, sidre unno manuchunnoi ami ek somare ham gurinei guri baji paribo. Hoito baji pariba. Kintu jodi sidre unnor pore emon bhabe ham goro, tomar bodoi ei huledi at least Sheikh Hasina government porana poredi jaga no thebo. Iyeni mui hitte hoi dongor? Iyeni hoi dongotte olode jate hiyo jone attoghati ham no goron tara. Te ei prosonge mui je hodan hom, siyan olode Jonosonghoti Somiti decide guri hebo tara as an organization baji thebak ki no thebak. Se Jonosonghoti Somiti jodi organization baji thebatte oide oi, tarattun ekkan siddhanto lo poribo. Se siddhanto olode sosostro songramoi tarattun completely detach o poribo. Tara jodi sosostro songram guribak, ar sosostro songram gurinei tarar neta une Bangladesh sorkaror MP obak, CHT Regional Council-or member obak, Hill District Council-or member obak, tumi jodi sei nitiyan jodi salode oi, se nitiyan bottoman je poribortito poristiti age, sei poribortito poristiti sombhob noi. Te senotte Jonosonghoti Somitir ekkan decision nejana uchit. Se jinissan olode, siyen Jonosonghoti Somitir jodi senior neta thande oi, siyen Sontu Larma ok, Ushaton Talukdar ok, Gautam Kumar Chakma ok, KS Mong ok, ba baki jara agon, sidu tumi jara active ago, tumi insurgent group-un, tomar je arm cadre-ottun agon, siunottun durot sore jeinei je tomar ham democratically sale jogoi. Ebong se haman jodi democratically sale gele tumi better obo, ar tumi sidu theba, indi arm group-o soleba, arm group-unore bagiune mijibar no diba, sekke bekkunotte khoti obo. Se hodan hune hoi mui iyot sej gollung. Thank you.